ada satu amalan, makanja ladde. Apalagi narekko engka tau malasa, mettani malasa umpamana, megegani duita tapake maddottoro, tacoba-cobani iye. Aja mu tapada-padangi tauwe na, make carane. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله، الذي تتم بنعمته الصالحات، الذي أنعم علينا بنعمة الإيمان والإسلام. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Hadirin wal hadirat, jamaah pengajian yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Alhamdulillah, sikira-kira ada kaminang sitinaja yaddampi-rampiang ri ale malebbi'na Puang Allah Ta'ala. Iya engka nassabari nato pada engka pole ilalenna iya onrongnge. Dengan harapan dan tujuan mammagi-magi apolengetta ilalenna iya kesempatangnge mancaji tanrai bateta mallellung ri rio simatana Puang Allah Ta'ala. Nasaba apolengetta ilalenna iye kesempatangnge de'na karena awatangetta mi simata, bukan karena kita sempat dan sebagainya. Nayakia engka mupi pappalalo simatana Puang Allah Ta'ala. Dan inilah yang mahal, Bapak dan Ibu. Iyena aga-aga kaminang masoli. Aga-aga kaminang masoli iya engkai napaddibolangekki Puangnge. Ada yang lebih mahal dari nikmat sehat, ada yang lebih mahal dari nikmat sempat. Apa itu? Nasaba nakkelorengngi Puang Allah Ta'ala mancaji tau madeceng. Makana biasa makkutana tauwe, aga je ro suka-sukana itellae tau madeceng? Apa sih tanda-tandanya orang yang diinginkan oleh Allah itu baik? Nasaba engka tau masengngi alena tau deceng, tapi belum tentu madeceng ri pattirona Puangnge. Kira-kira iko itanaiki, Bu, tega talebbireng? Malebbi ri pakkita matanna Puangnge atau malebbi ri pakkitanna rupa tauwe? Tega tapoji? Tega tapoji? Malebbi e ri pakkitanna, iye tosi ko iya lebbireng dua. Lebbini malebbi e ri pakkitanna Puangnge nennia ri padatta, tapi itu kan belum tentu. Nasaba engka tau maladde nabbea sirina sappai alebbirengnge ri padanna to ripancaji, tapi lennyai sirina ku Puang. Itu kan banyak. Makanya alhamdulillah, ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanatu saba'na narampengekki. "Man kana yuridullahu bihi khaira." Nigi-nigi tau yakkelori ri Puang Allah Ta'ala mancaji tau deceng. Bukan orang kecamatan yang menginginkan kita baik, bukan orang-orang pemerintahan yang menginginkan kita baik, tapi siapa yang menginginkan kita baik? Allah. "Man kana yuridullahu bihi khaira." Nigi-nigi tau yakkelori ri Puang Allah Ta'ala mancaji tau deceng, aganna itambangengi. Apakah umurnya yang ditambahkan? Bukan. Apakah hartanya dan jabatannya ditambah? Bukan. Kata Nabi, "Yufaqihu fid dini." Yekko engka tau yakkelori ri Puang Allah Ta'ala mancaji tau deceng, majeppu itu tauwe simata inringi atinna ri Puang Allah Ta'ala untuk simata tamba-tambaiwi pahanna ri tujunna agama. Pada-pada ini. Nasaba apolengetta makkukku nasaba melo i ipence pahatta ri tujunna agamae. Nasaba yekko makanja'ni pahatta ri tujunna agamae, Bapak dan Ibu, de'na namesti mubba ri tengngana atitta meloki solangi padatta rupa tau, magai maddibolai pahangnge. Contoh, yekko engka to mega waramparanna, makanja atau de? Kalau ada orang yang banyak hartanya, bagus atau tidak? Belum tentu. Maga nengka makkeda ka belum tentu. Aga nako mega bammi agaganna naliwa to sekke'na. Magi na masekke, na mega agaganna, kurangi pahanna ri tujunna agamae. Makanya orang kaya yang punya agama yang baik, maka malomo mabbere. Agama ro. Itu agama. Yang kedua, yekko engka to madising, mawatang masagena, makanja atau de? Makan belum tentu to. Aga nako masagena bawammi, neka de gaga pahanna, namo mabbali bola masigi, maka to kuttulo mabbere jama. Magai, nasaba de ina dibola pahangnge. Maka pemahaman terhadap agama itulah yang mahal. Itulah yang paling hebat. Maka panjang umurmu ketika pemahaman agamamu bertambah, maka kau akan semakin taat. Banyak hartamu dan pemahaman agamamu semakin bertambah, maka engkau akan jadi orang kaya dan dermawan. Kau punya ilmu dan pemahaman yang baik, maka kau akan jadi orang yang berilmu dan tak pandai menyalahkan orang lain. Nasaba iyanaro pahangnge pattuju-tuju tauwe. Makana iko iya tabe, de waccakki millau sogi, de. Makkeda makiro stasi nacakki sogi, de. Saya tidak melarang bapak dan ibu untuk minta kaya, tapi minta kepada Allah agar ketika nikmat hartamu bertambah, maka semakin mengerti engkau tentang hakikat harta, agar engkau menjadi orang yang dermawan. Kan makkomi. Saya tidak melarang bapak dan ibu untuk minta sehat, minta. Naiyakia akkalitutuki. Aja amati tattamba watatta, ti tattamba galakta, na tattamba to kuttutta. Makanya kan kita selalu minta berkah. Toh? Contoh, aga tabaca kongka, aga-aga tatarima. Iya ko mencengi sungetta, alhamdu. Mencengi waramparatta, alhamdu. Mencengi siri atitta, alhamdu. Magi de takkeda alhamdulillah? Magi de takkeda? Magi de takkeda alhamdulillah narekko tattamba siri? Nasaba tapahang makkeda iya ko engka tau yonroi masiri ati, tania itu tau monroi masiri ati, naikia niga pale? Alena Puang Allah Ta'ala pallebbi-lebbiangngi dalle'na te, berarti ko engka tau masiri ati, Puang Allah Ta'ala tu melo natanro-tanro. Makanya Allah murka terhadap orang yang iri. Kau iri terhadap kekayaannya orang, tania itu tau mongimpurui. Naikia samanna makkutana ko Puangnge, magi nengka alena tania iya. Betul? Betul? Jaji tennapodo mega maneng gagatta. De nacocok ko makkeda bami amin. Akkareso tokki. Apa iyetu ko makkeda bami amin na degaga resota, soro-soroki. To? Aga je bettuanna amin? Aja nih di mate pasang ini apa tissengi di. Apa artinya amin? Tari, ni to padaki. Tacoba gere tatana-tanai gurutta. Apa iro kasi upahangnge la bebe, la beleng, meloka enna teng massikola ko Massere, De nengka wangkalingai Ara'e makkeda amin, makkebatoa tarimai. Jaji lettu mana Panreng, siruntu mana ibu-ibu BKMT na Baranti, nappa upahang. Makkeda iyero amin, makkebatoangngi tarimai. Berarti iyero BKMT na Baranti Passahidi nacau acca Ara'e. Alhamdulillah. Kan biasa kan kalau kita berdoa contoh, Allahumma hdina fiman hadait, wa afina fiman afait. Masalahnya yang selalu kita bilang itu adalah salahkah ketika kita artikan amin itu terima? Tidak. Kalau kita artikan amin itu terima, de'na salah, neka de'mi nacocok ladde. Aga pale bettuanna amin ke, papahangki. Iya ko tapahangi iya werekkada ibu e, macarepani timu-timutta narekko timannoko-noko mupi iko engka tillau na de nalekki pun. Magi nareke te narekko millaui na de'pa nayaleng, de napahangi werekkada amin, napauammi. Satu. Yero amin ibu. Pemmali ipau. Pemmali ipau narekko de nasukku resomu inappa ko millau doang. Mesti madeceng paresota. Contoh, meloki madising, muti makkeda tuttu amin na de mabbura, de mo madising. Mesti mabburaki nappa mello doang. Makanya ujungnya adalah amin. Mau kaya tapi tidak berikhtiar, kau tidak kaya. Lantas apa itu amin? Yero werekkada amin, sitongeng-tongenna makkebettongi, e Puang. Makkebettongi. Amin itu berarti, ya Allah, tapatennani atikku. E Puang, tapatennani atikku. Magi nengka illau atennangeng atie ko to pura makkareso, to pura marillo doang, nasaba ipaangi makkadae, iyako engka resota na engka paddoangetta wedding jaji anu yakkattaiye de'pa napapole silalona Puang Allah Ta'ala. Makanya yang dibutuhkan adalah apa? Ketenangan batin. Tapatennang me jolo atikku. Iye pale ko de sigaga essoi Puang, ibaja pasi. Iye pale ko de sigaga ko baje Puang, sangadi pasi. De sigaga pale ko sangadi Puang, siminggu pasi. De sigaga minggu pemeng. Siu. Siu. Mega na maddareke. Makanya yang dibutuhkan adalah ketenangan, Ibu. Maka kapan hatimu tenang, kau akan jadi orang yang paling bahagia. Tapi kapan hatimu tidak tenang, meski hartamu banyak, mohon maaf. Makanya kita minta amin itu menjadi penutup doa-doa ta. Setiap kalimat doa yang kita ucapkan, kita tutup dengan kata amin, dengan harapan itu dapat tenang kasihan. Iya pole ko depa talekka dising-dising apa ngi. Yang penting tenang tu ni atikku. Namu maga ladde'na lasakku Puang, iko tapatennangi, tapanyamangi pappeneddikku, insyaallah. Saya akan lewati ujianmu ini, ya Allah. Kalaupun saya miskin, ya Allah, hartaku tidak berkecukupan, cukup kau tenangkan hatiku. Karena kenapa? Saat hatiku akan tenang, maka tidak akan ada ujian yang berarti apa-apa. Makanya yang dibutuhkan adalah ketenangan batin. Makanya hebatnya Allah, iyatu kanja'na Puang Allah Ta'ala, Ibu, nissekki. Makkeda, iyero atakku baja nasangadi, mega ti maddareke. Karena Allah tahu modelta, nisseng modelta Puangnge, maka Allah menghadiahkan khusus. Ada oleh-oleh khusus dari Allah dalam Al-Quran, bahkan menjadi surah dalam Al-Quran. Yeko itu mupahang bettongenna, mupahang hakikinna, insya Allah kau akan menjadi orang yang paling sakinah dalam hidupmu. Makanya dalam Al-Quran itu ada surah yang bernama Suratus Sa'adah. Pernah dengar? Surah Sa'adah. Pura tengkalinga? Pura. Ada yang tahu? Ada yang tahu Suratus Sa'adah? Iya ko engka missengngi, Ibu, upenreki umrah. Tonga ka iye. Niga? Ah? Tasappani? Ada yang tahu Suratus Sa'adah? Satu, dua, tiga, batal. Ini sebenarnya kuncinya. Jadi mau bahagia dengan model apapun, ini sebenarnya. Makanya ulama kita sebahagian memberikan penamaan surah ini dengan Suratus Sa'adah. Apa artinya sa'adah? Surah kebahagiaan. Jadi kalau ada orang yang mau bahagia, sering-sering ki baca ini surah. Jadi kalau mau kita tahu Suratus Sa'adah, iya matotu ko makkedaki surah Al-Insyirah, iya matoko to makkeda surah Alam Nasyrah, iya matoko makkedaki Suratus Sa'adah. Oh, makkedani tu, oh. Ceddeni lo maneng umrah tapi duit tetap pake. Surah Sa'adah. Kita coba kita perhatikan. Magi natella Suratus Sa'adah? Nasaba iya aya'e, nappai ayat pertama, Allah sudah kasih dua kunci bahagia. Tapi kan biasa baca bawang itu. Coba kita gali sedikit. Inilah pentingnya pengajian begini, agar kita mampu menggali detail demi detail. Kata Allah dalam Al-Quran, satu, alam nasyrah. Aga sih? Alam nasyrah. Oke, kita bagi dua dulu. Alam nasyrah. Samanna Puang Allah Ta'ala melo patteppuiki. Muhammad, niga je to malekko asagenangeng? Siapa yang kasih engkau kelapangan? Niga malekki asagenangeng? Allah. Berarti, yeko engka to melo madeceng akkatotongeng lino akhiratna, yang pertama kuncinya, selalulah engkau bersama dengan Allah. Apa iya ko makanja i batemu simata sappa i riona Puangnge, maka engkau akan jadi orang yang mulia. Ina tu saba'na, Ibu. Aja lalo tapau-pau ya, idi mitu padang. Iyena tu saba'na. Yeko engka to melo malebbi paccappurenna katutungenna, mesti napahangi jolo werekkadae. Tidak mungkin Allah akan memberikan engkau kelapang di akhir hidupmu ketika engkau tak menyempatkan waktu untuk ingat kepada Allah di kala senggangmu seperti ini. Nasaba mesti teruntuk maneng. Contoh, yeko to melo namate. Apa melo manamekki to, insya? Melo manamekki mate? Insya? Insya? Kurang keras, melo manamekki mate, insya? Iko iya, iko iya, ya tomi, ya tomi. Iko iya, aja nemu pakeang insya Allah, apa manessa. Imi tu ne pakeang insya Allah, anu temmanessa. Iyaro matewe manessa. Makanya Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah, kunci pertama, iya ko melo ko madeceng, ambillah prinsipnya Syekh Muhammad Mutawalli Asy-Sya'rawi. Apa kata beliau? "Kun ma'allahi wala tubali." Indah sekali kata-kata ini. "Kun ma'allah." Jadilah engkau selalu dengan Allah. "Wala tubali." Na aja na muladde mujampangi adanna tauwe kui. Prinsip, Ibu. Yeko ti makanja moi bateta sibawa Puangnge, aja na mubati-bati adanna tauwe. Maga bawang, misa bawang naliwa suruga, elomu ria. Manengka manatau je lelenna makkua, depa je nabate engkani alena matoria. Nasaba uppanna mengkalinga bicara makkie, nalemmai pappenedding. Makanya prinsipnya, yeko decengi taseng tajamae, maka tetap istiqamah. Kenapa? Kun ma'allahi wala tubali. De ulle sareja, de ulle sareja adanna tau. Nasaba mage, iyako iyaro ipikkiriki mannaja. Makanya pribadi saya, Bu, iko engka to makkeda maji na magerta ladde ustaz, de ujampani. Contoh. Contoh. Kenapa? Wala tubali. Magi de wale, nasaba kan orane ka. Iyami ko makkeda macantik ladde ka tersinggung ka. Nasaba burane ka. Makanya adalah apa? Kata Syekh Muhammad Mutawalli Sya'rawi, "Kun ma'allahi wala tubali." Iya ko ti makanja sibawammu sibawa Puangnge, kau selalu merasa terawasi oleh Allah, seolah-olah engkau selalu berada di bawah pengawasan Allah. Pastikan ketika engkau selalu berserta dengan Allah, aja mujampangi ceritana. Tenang hidupmu. Manyameng pappeneddimmu tu. Iya ko makanjai pappeneddita sibawa Puangnge tabe, Ibu. Namu maga kuranna waramparatta. Tapi kalau kita selalu merasa dengan Allah, dihadirkan kebaikan-kebaikan kita dari Allah, maka pastikan. Siko meto mi kapang paggangkanna pappedalle. Maladde upusogi narekko makanja mi pappeneddikko. Makana iyaro idi Ibu, upasamemekki. Tabe, tabe, upasamemekki. Iye ple narekko mammaka-maka mi pappedalle. Kita selalu merasa kurang dari sisi harta. Tabe, mintalah kepada Allah itu. Alengnga asabbarakeng malleppi-leppi. Nenniya asabbarakeng ri to massappa-sappaku. Tennapodo kasi de nacarapaiwi tigerro'ku sibawa anre temmanessa. Magai ko. Nasaba upahang, iya ko makkasiasi ka ko lino 40, 50 taung, saya mungkin akan tahan. Tapi mitau ka, narekko pennoni anre temmanessa wettakku, gangkan ina sabari wanrasa mannennungeng ku sri monrinna Puang Allah Ta'ala, waliyadzubillah. Pada memang ni pasappa-sappa. Tapada memang ni iro ti simata massappa-sappa. Sampaikan kepada suamimu, sampaikan kepada orang yang cari rezeki untukmu. Sampaikan, "Bapakna, 30 tahun, 40 tahun saya bisa bersabar untuk bisa menjadi orang miskin. Tapi aja lalo kasi. Nalemmu nyawamu, patamai wettakku sibawa anakmu anre temmanessa. Magai mupanrasa ka tu matu pilona Puang Allah Ta'ala." Nah, ini tu sitongeng-tongenna. Mohon izin, Pak Said. Aga de' ga nengka tengkalingi bicaranna agama. Engka tau terri, terri marillo doang. Samanna itarimai paddoangenna kirita pakkita mata. Tapi makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, de' gaga iterima paddoangenna itu. Kenapa? Sejengkal doanya tidak akan pernah terangkat, magai sigaru-garu. Sigaru-garu. Paressai. Coba kita introspeksi diri kita. Kalau doa-doamu belum diistijabah oleh Allah, meskipun engkau khusyuk, kau berdoa dengan penuh ketenangan, tapi kenapa doamu belum diijabah satu persatu oleh Allah? Coba kita periksa. Mungkin salah satu penyebabnya. Wih. Anu laba kue. Karena kenapa? Innallaha thayyibun wa la yuqbalu illa thayyib. Allah itu maha baik dan Allah tidak akan sudi menerima kalau bukan yang baik. De'na mungkin anu carepa melo mappasessakang ko elona Puang. Makanya caranya bagaimana? Tobatkan dulu. Lira-lira, ya Allah. Ini kisah nyata, Ibu. Aja lalo tapau-pau. Ini kisah nyata. Ada orang pernah lama di Jakarta. Aga jamanna? Aja no paui. Metta monro Jakarta. Begitu lamanya tinggal di sana, banyak sekali asetnya. Iganna galunna. Bolana temmake ganna. Wassele aga? Bertanya, "Ustaz, engka mopa garo lalengekku toba? Bagaimana hartaku yang saya tinggal? Melo ka balu maneng ita, belum tentu mancaji madeceng ape. Jadi apa solusinya? Tabe. Iyetu Puangnge masaro mattarima toba. Syaratnya bagaimana? Iye ko melo ko paccing sininna apolengemmu, pakanjaki jolo toba. Pakessingi tobamu. Yang kedua, Ubalu maneng iro sininna polengeng masalahku. Aja mo mubalu. Tekka pole, yekko engka wassele'na, maka sisihkan sebahagian untuk jadi sedekah dan zakatmu, agar itu bisa menjadi penghapus yang pernah kau lakukan. Pamegai decimmu. Nasaba yekko missengngi mega jamu, na de mutambai te decemmu, kambuki. Aga tella kambu, kosong-kosong. Jamu mallappo de gaga decemmu, maka mohon maaf. Maka begitu adilnya Allah. Wa yubaddilus sayyi'atil hasanat. Maka silakan kau ganti keburukanmu itu dengan kebaikan. Kenapa? Sininna atassalatta macarepae akan dihapus oleh Allah seiring bertambahnya kebaikanmu kepada. Tambah-tambah. Iko engka tau mapeddi ulunna, mapeddi ulunna narekko tassiminggu de naggosip, tobakengngi. Tallimangngesso na jolo. Iyeko de mulle pojai tuttu e limangngesso na jolo. E de na pole mulle matu ko limangngesso mojamupi ko de maggosip e tattallungngesso na. Sampai pada intinya kau akan tahu bahwa betapa meruginya ketika saya menceritakan keburukan orang lain. Nasaba iyana makanja pakkasiwiangnge, Pak, kan masiriki narekko jai jang. Sebenarnya indikatornya begitu. Narekko engka ja masirini papolei, berarti makkegunani pakkasiwiatta. Pakkoling ya? Yekko engka pappeja, samanna to masiri nappigaui, engka to mitaki yarega na dega to mitaki, berarti makkanreni pakkasiwiatta. Barakka itu. Tapi yekko engka anu masalah, iyako de nitaki padatta rupa tau ijama mopi, tapi iyako nitaki tauwe matu de na naijama, berarti melo ipakanja-kanja. Kenapa? Karena kita ingin selalu terawasi oleh Allah. Maka rumus yang pertama, iko melo ko madeceng, illauwi sarekkuammengngi simata engkaki ilalenna apa inringeng simatana Puang Allah Ta'ala. Makanya kan ada doanya. Allahumma a'inni ala dzikrik wa syukrik wa husni ibadatik. Kanja'na. E Puang, tatulunga kasi sarekkuammeng simata makanja paringerrakku koi. Nasaba narekko de natuluki Puang Allah Ta'ala, marejji makanja paringerrang. Marejji makanja. E Puang, tatolo tokka sarekkuammeng mancaji tau sukkuruka. Nasaba iyo kade gage pattolona Puang Allah Ta'ala, Bu, marejjiki sukkuru. Wa husni ibadatik, e Puang, tatolo tokka Puang sarekkuammeng na makanja pakkasiwiang. Makanya orang yang selalu dekat dengan Allah itu sehat jasad, sehat rohaninya, dan insya Allah wedding jaji madisite watakkalena. Makanya ini ada satu amalan, makanja ladde. Apalagi narekko engka tau malasa, mettani malasa umpamana, megegani duita tapake maddottoro, tacoba-coba ni iye. Aja mu tappada-padangi tau, na, make carane. Aja mu tappada-padangi tau ya. Aja lalo tappada-padangi. Jadi carana, napanna mepau iye. Aja lalo tappau-pau ya. Ajolo je. Aja tapaui, iye pa tapaui ko itanaiki. Engka tu itella, Bu, paddissengeng rialeta. Iye pa naubba matu itu narekko itanaiki. Contoh, de'na iya manenna anak to panritae mancaji panrita. Mage, wedding jaji lapong anak-anak makkuttu-kutti makkutana ko ambo'na. Kan begitu. Makana itu paddissengengnge, iye pa tu biasa nobba narekko to makkutana topa. Iro iya la cuccu wakkutana toi. Makkadaka, biasa engka tu makkutana. Agi pake-pake narekko mapeddi-peddi watakkaleta. Nasaba itu ilalenna watakkaleta, Bu, biasa tu engka alasatta. Ulutta gi, agatta gi dan sebagainya. Ini kami dapatkan ilmu ini dari salah satu murid langsungnya Anre Gurutta Kiai Haji Muhammad Tahir Imam Lapeo. Napagguruangngi. Makkedai ro ko maje. Pakkoniro kapang. Pakkoniro. Tambah-tambah 5 menit, di 5 menit bisa? Saya masih ada kegiatan. Oke, kita tambah 5 menit. Iyako genne 5 menit na depa nalettu matu pauwe, siko metto mitu dalleta. Aja tannau-nau. Tapi tannapodo lettu. Caranya, ka biasa manamoki majjinni. Toh? Biasa? Tapi engka kedo-kedo, Bu. Iyako iro tapake ko puraki majjinni, insya Allah barakka'na iyewe jinni i, nawedding nallegga Puang Allah Ta'ala itu nasaba diboleh ri watakkale. Caranya, iyako to pura majjinni, sukku jenne'ta, passukku-sukku, iyalai duae pale limatta, na yello doangeng. Kan ada doanya setelah wudu toh? Ada doanya. Tapalettu'i jolo iro paddoangenna, toh? Nappa tapaddeppe iye dua limatta, okko tappata. Tapake, toh? Kan lettu nangngi bacana paddoangenna jenne'e. Yalai mepakue. Nah, iyako purani tapakkemma duai limatta okko tappata, na engka na marica, kan marica. Iyanatu saba'na, iyako to pura majjenne makerro tu lai sussiwe jenne itu. Itu kan makruh kita keringkan. Makanya, iyako purani majjenne na baca paddoangenna jenne'e, appani menne. Jadi, iyalani limatta, naipaddeppe makkue, nappa isappani iyero watakkaleta nonroi lasa. Agi-agi nasaba ka de napada-pada maneng tu lasatta. Pokokna iyero maladde'e tasedding mapeddi okko watakkaleta, talani iyaro nangnge sesanna roe jenneta, tapaddeppe'i iyarega tapatoppo'i okkoro yase'na ro watakkaleta mapeddi'e. Nappa tabaca. Ha? Bacai. Aga bacana? Bismillahirrahmanirrahim. Tapalani? Iya je watanna ro, ini pak tacapa-capai. Bismillahirrahmanirrahim. Bicara ogi mi. Apa bicara ogi to mi au terima? Maka dibacana ipun. Tappa taddennekekka lasakku ri watakkaleku, pada toha bate tappa taddenne'i dosaku ri wettu majjenne. Ipun, tappa taddennekekka lasakku ri watakkaleku, pada toha bate tappa taddenne'i dosaku ri wettu majjenne. Wasetta ko tu majjenne dosata ipataddenna, betul? Dengan harapan bahwa barakka'na iro we jenne, mammagi-magi napakkotoiro nangngi Puang Allah Ta'ala lasatta. Makanya Bapak dan Ibu, nasabakan itu ko tu majjenne, ka de'na irica maneng watakkaleta. Semua badan kita kan tidak semuanya mesti dibasahi, hanya bagian-bagian tertentu. Maka iyenaro barakka'na we jenne, iyeko de'na mancaji pallollo dosa, mammagi-magi wedding toi mancaji pallollo ri sininna lasa. Dan itu yang kami terima. Pammasena Puang Allah Ta'ala, salah satu jamaah yang pernah mengamalkan ini, dia pernah ada kanker. Ada kanker di bagian tubuh sininya. Mabbuttu. Besar. Kanker. Weh. Dia 8 tahun sakit. Arua itu na malasa. Barakka'na pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyana pura majjenne, napakkoniro kasi. Iyana pura majjenne, nale nane. Tennapodo kasi. Nabaca jero langi, tappa taddenna i lasaku, pada toha bate tappa taddenna i dosaku ri wettu majjenne. Pammasena Puang Allah Ta'ala, 8 tahun dia mengidap seperti itu, berkahnya itu Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah, tidak cukup 1 tahun media penyembuhannya, alhamdulillah, lenya iro gaga. Dicek, tidak ada. Saya kadang berpikir seperti ini. Iye ko meloki madeceng, yakini dulu Allah itu yang maha menyembuhkan. Allah yang maha menyembuhkan. Allahumma anta syafi. Allah itu yang maha menyembuhkan. Makanya kalau kita yakini bahwa apa yang kita baca ini bisa menjadi media atau wasilah kebaikan, kenapa tidak? Bukankah di antara syarat-syarat berdoa itu, "Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabah," mintalah kepada Allah dengan penuh yakin. Maka saat kau berdoa, yakini dulu. Yakin dulu. Makanya keyakinan itu mesti dibentuk dengan karakter. Bagaimana membentuk keyakinan dalam berdoa dengan karakter? Salah satu ajaran Islam, kalau kau minta doa, angkat tanganmu. Magi niakka lima narekko to maddoang, sarekko mappitangngi batemu mattongeng-tongeng milokko Puangnge. Nasaba engka tau, Pak, de'pa nelo doang, patassamanga memenni. Idi mani bawa, Pak, melo ko malenga-lenga ko cako aja nah. De'pa nillau cau memenni. Makana tabe, iyaro biasa marillo doang napalenna mopi limanna ko poppannakkakkai. Ada kan juga orang berdoa begitu. Puang Allah Ta'ala nri milo tapi napalenna bami ko poppanna. Makkeda malaika, "Eh, melo gua aja tu lecci aku ga." Makanya anjurannya adalah angkat tanganmu. Makanya dalam hadis qudsi disampaikan, "Innallaha hayyun karimun yastahyi an ibadi." Majeppunna Puang Allah Ta'ala masiri ri atanna, narekko nite atanna mappala marillo doang, pasti Allah akan titipkan berkah di antara kedua tanganmu sebelum engkau menurunkannya. Jadi kalaupun kita tidak diijabah doa, tak belum diijabah, paling tidak kita punya berkah. Nasaba magi mappitangi batemu mattongeng-tongeng ko Puang Allah Ta'ala. Makanya Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah, sebagai kesimpulan, pas jam 3 cedde. Jadi sebagai kesimpulan, yang pertama, kalau kita ingin bahagia, jadilah orang yang selalu beserta dengan Allah. Yang kedua, dalam surah As-Sa'adah itu Allah sampaikan, "Alam nasyrah laka sadrak." Allah menunjuk bahwa, "Yeko melo ko makanja, pakanjaki." Sadrak. Sadrak itu artinya hatimu. Kenapa Allah menyebut hati? De' nateppi Puang Allah Ta'ala waramparangi, de' nateppi abbatirangi. Nasaba de' na iya manenna rupate engka maneng tawana sogi. Allah tidak menyebut pangkat, nasaba de' na iya manenna rupate engka tawana makke pangkat. Tapi Allah sampaikan, kalau engkau ingin bahagia, maka cobalah damaikan hatimu. Pakanjaki atimmu. Nasaba yako makanja ko Puangnge na makanja tona atimmu, alladzi anqadha zahrak. Apapun kesulitanmu itu Allah yang akan angkat. Makanya rumusnya Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Saat hidup kita terasa berat, yako matana tepat, yako matana tasedding akkatotongetta, berat perasaan hidupta dengan persoalan, maka yakinlah hanya Allah tempat kita bersandar. Itulah gunanya sujud-sujudta, itulah gunanya salat-salatta. Untuk apa? Agar Allah mengangkat beban-beban kehidupan kita. Sarekko menawata Puang Allah Ta'ala, iya manenna susata. Allah angkat kesulitan hidupta, Allah angkat berbagai kepelitan hidupta. Karena kita yakin, Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah, satu-satunya yang akan membuat kita menjadi orang yang bahagia, tidak lain dan tidak bukan adalah kedekatan kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka belajarlah kita untuk menjadi orang-orang yang selalu istiqamah untuk mengingat Allah, karena podo napancajaki Puang Allah Ta'ala saisa to weddingngi rolongangi decenna lino, makkotoparo pemeng nawedding ilolongeng decenna akhirat, insyaallah. Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah, iyana kapang sempat rampe-rampengki ilalenna iye wettu mabbarakkai, magi-magi simata engkai napaddibola Puang Allah Ta'ala cenninna atitta untuk simata tamba-tambai pahangi ri tujunna agamae, sarekkuammeng insyaallah naweddikki mancaji tau deceng ilalenna katotong linota, lebbi-lebbi padeceng ri sarimunrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.